Kweku mandizibulisele kwakhona kuni maAfrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Mhlawumbi ke uzibuze ukuba yintoni isimo sentlalo ebalini. Namhlanje ndifuna siphendule lo mbuzo. Ngamazwi amafutshane, xa sinokuthi sizame ukuphendula lo mbuzo, singathi isimo sentlalo yimeko kwakunye nendawo ibali eliqhubeka kulo. Ababhali ke basebenzisa izinto ezininzi ezithile ngenjongo yokuyila isimo sentlalo esithile. Okokuqala, inkqu yendawo elenzeka kuyo ibali liqhubela phambili isimo sentlalo. Oko kuthi umbhali xa ebhala ibali uye asixelele into yokuba ingaba eli bali liqhubeka ezilalini okanye edolophini. Ngamanye amaxesha ibali liye liqhubeke edolophini kwakunye nasezilalini ngaxeshanye. Siye sithi ke eso isimo sentlalo sisimo sentlalo esingxabalazileyo. Okwesibini, ukuchazwa kwezakhiwo ngaphandle nangaphakathi. Oko kuthi ababhali xa besenza isimo sentlalo sebali baye basixelele ngezakhiwo ngaphandle kwakunye nangaphakathi. Loo nto ize isincede ngokuba nomfanekiso ngqondweni weli bali. Okwesithathu, ixesha eliqhubeka ngalo ibali. Izinxibo zichaza ukuba leliphi ixesha iyeyiphi indawo. Oko kuthetha into yokuba uhlobo abalinganiswa abanxiba ngayo luyayixela into yokuba eli bali lenzeka kweliphi ixesha. Umzekelo, ukuba abalinganiswa banxibe inkciyo, baphethe imikhonto wamagqudu, bakhwele amahashi, loo nto yasixelela into yokuba ibali liqhubeka kwixesha lakudala. Ukanti ukuba abalinganiswa banxibe isuti, basebenzisa ulwimi lwesiNgesi, loo nto yasixelela into yokuba ibali liqhubeka kwixesha langoku. Okokugqibela, ithini inkolo neenkolelo ezilandelwa ngabalinganiswa? Naleyo into yasixelela ngesimo sentlalo. Oko ke kuthetha into yokuba isimo sentlalo senziwa yindawo elenzeka kuyo ibali, izakhiwo esizixelelwa ngumbhali ezisebalini, ixesha eliqhubeka ngalo ibali, izinxibo zabalinganiswa kwakunye neenkolelo zabo abalinganiswa. Sithi sibe neendidi ezimbini okanye iintlobo ezimbini zesimo sentlalo. Esokuqala, isimo sentlalo esindingulele. Esi sesi kuboniswa nje indawo apho lenzeka khona ibali. Size sibe nesimo sentlalo ngokomoya. Apha kulapha umbhali akhankanya into ethile ethi ichukumise iinkumbulo ezithile ezingesimo sezinto ngaloo ndawo. Ithi ke loo nto ikhankanyiweyo ibe ngumqondiso weenkolo neemvakalelo zalo maxesha. Isimo sentlalo sithi sibe nemisebenzi ethile ebalini. Okokuqala, siphefumlela umoya othile ebalini. Umzekelo, ukuba umbhali uyichaza indawo yebali njengendawo eyayizolile, inemilambo emikhulu, ichumile, inemfuyo, inamasimi neentaba ezintle, loo nto ilinika ibali umoya othile. Ukanti ukuba umbhali uyichaza
indawo njengendawo eyayiphithizela, kukho zimoto, kukhala imiculo, naleyo into ilinika ibali umoya othile. Umsebenzi wesibini wesimo sentlalo kukuhlakulela into ethile ebalini. Loo nto ithetha into yokuba umbhali uyakwazisa ngesimo sentlalo kuba eyazi into yokuba ikhona into eza kwenzeka kweli bali. Okwesithathu, umsebenzi wesimo sentlalo kukuphuhlisa abalinganiswa okanye umxholo webali. Oko kuthetha into yokuba umbhali uye akunike isimo sentlalo ngeenjongo zokuba xa umfundi efunda eli bali awubone umxholo okanye ababone abalinganiswa njengabalinganiswa bokwenyani. Leyo ibiyinkcazelo yesimo sentlalo ebalini. Uyiphethelwe ngokuzingca ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Uncede ucofe ulike nosubscribe, uthande uzibophelele kwikhasi lethu ukwenzela into yokuba xa siphinda sikhupha ushicilelo olumile kunje, ze ungaphoswa. Enkosi.